5 rumah panggung di Lembang Limbong, Kecamatan Rembon, Tanah Toraja, Sulawesi Selatan, hancur diterjang longsor pada Selasa 9 Januari 2024 sekira pukul 15.00 waktu Indonesia Tengah. Longsor terjadi saat sebagian besar wilayah Rembon diguyur hujan deras dan angin kencang. Terjangan longsor membuat 5 rumah tersebut nyaris rata dengan tanah. Foto yang diterima Tribun Toraja, longsor juga merusak kandang ternak dan lumbung padi. Warga yang rumahnya luput dari terjangan longsor memilih mengungsi untuk menghindari terjadinya longsor susulan. Warga mengungsi ke rumah keluarganya yang aman dari jangkauan longsor. Di lain sisi, warga setempat Roni Rande mengatakan hingga malam ini kampungnya masih diguyur hujan. Ia berharap pemerintah Kabupaten Tanah Toraja segera membersihkan material longsoran. Untuk kerugian sampai saat ini belum diketahui berapa besar nominalnya. Warga berharap semoga hujan cepat reda dan PUPR Tanah Toraja dapat segera membantu warga di Rembon. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.